mawhna bawl i hih manin a mawh hi lo in ah, mimawh mi i hih manin mawhna a bawl i hi zaw hi. Ahi zongin ah, hello vekem in ah, zingpha ci-in ah hong muak nuamsa ing ei. Tuni February ni 10, 2026. Tuni zingsang in ah hih bangin ah kha tha za la kik thei ding man ah biakpi siamin phat masa hang ei. In tuni i nisim kha tha za ding a thulu in ah bang hiam cih leh, hong hoihsak pa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho in i vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Rom a lian 7 a neu 18. Tua ahih manin ci le sa ahi keima sungah a hoih bangmah a om kei hi cih ka thei hi. A hoih sepnopna lungsim ka neih hangin a hoih sepkhiatna ding zia ka thei zo kei hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biakpi Pasian in mimal kim a thakin thupha hong bawlsuk ta hen. Amen. In hih leitungah mihing in i pian in ah, i pian cil a kipan a hoih lo nuntakna tawh, mawhnei nuntakna tawh, pianken mawhna tawh a suakte hi hi. Bang hiam cih leh, i nu masa, i pa masa Adam le Eva te in mawhna a pukna uh hangin, ei amau i khangguite zong mawh mi, mimawh, a si thei mi, a si ding mite i hi hi. Mawhna i thaman in sihna hi ci-in ah Rom a lian 6:23 ah a gen mah bangin ah a si ding mite i hi hi. Tua tungtawnin ei i nuntakna i pian cil a kipanin ah pianken mawhna tawh mimawhsa a suak i hih manin ah, hih i mawhna tungtawnin mawhna kibawl toto ahihnate i phawk ding tuni ah kiteihsak hi hang. In hih i mawhna pen mimawh a piang hih manin mawhna a kibawl ahi hi. Mawhna bawl i hih manin a mawh hi lo in ah, mimawh mi i hih manin mawhna a bawl i hi zaw hi. Ahi zongin ah, hih bangin ah mawhna panin ah i suahtak theihna dingin ah Topa Jesu amah mah mihing mahmah in ah hong kumsuk in ah eite hong tan khin ta hi. Amah i up ding, amah i san ding, amah i muan ding. Tua in ah eite i siangthona, eite hoihna ding thu khat bekbek hi cih tuni-in ah i phawk ding kisam hi. Topa Jesu lo ngal in ah bangmah in ah eite hong siangthosak zo lo ding hi, hong siangthosak thei lo hi ci-in ah i phawk ding kisam hi. Ezekiel a lian 36 a neu 31 ah, tua ciangin note na gamtat siatnate le a hoih lo na sepnate phawk dingin na khialhna le na thangtatnate hangin nang le nang na kikih ding hi ci hi. Ei le ei i kitel ciangin ah, hih Ezekiel i gen mah bangin ah ei le ei nangawn kisang zo nawn lo in ah, ei le ei mawh kisa in ah tua bang lungsim i nei ding ahihnate kimu thei in, hih Rom 7:18 ah, ci le sa keima sungah a hoih bangmah om lo. I Lai Siangtho bulpi a hoih sep ding lungsim nei a hang semkhia zo lo ci-in ah, mimawh mi hih manin ah na hoih kisem zo lo hi. I lungsim in thei, Kha Siangtho in ngopih ahi zongin ah i taksa in zui lo lo cih dan hi. In ah ei mihing i hanciamna tawh pen hih siangthona hoihna pen a kingah zo ding hi dek lo hi. Tua hih manin ah Pa Pasian tungah i ki-ap ding kisam hi. Philip a lian 2 a neu 12, 13 ah bang na ci hiam cih leh, tua hih manin kong itte aw, note kiangah ka om lai a thu na man tawntung mah bangun, tu a kong om loh ciangin zong thu na mang uh, thu na mang zaw kan unla, na ngahsa uh awtkhiatna lau le ling kawmin na lakkhia un. Bang hang hiam cih leh Pasian a lungdamsak nate na sepnopna ding uh le na sep theihna dingun note sungah na a hong sempa in Pasian ahi hi ci hi. Ei i hanciamna tawh hih hoihna pen kingah thei lo. Topa Jesu i up theihna ding zong ei i ut thu tawh up thei lo in ah Pasian i nasepna ahi hi. Ahi zongin ei lam panin ah ama tungah i ki-ap ding kisam hi. Ka mawhnate a mai ciang ka siangtho zawh ciang, hih zu hih za ka tan zawh ciang a kipan lungsim siangtho in ka nuntak zawh a ciang Pasian tungah a ki-ap ning. Tua bangin ci kei in, na hih bangin ah Topa tungah ap in, Pasian in ah nangma sungah na hong sem ding hi. Hih Lai Siangtho mah bangin ah Topa in ah na sungah na sem in ah nangmah a thakin nuntakna hong pia in ah a hoih nuntakna hong pia ding hi. Paul in zong na hoih sep ding thei napi-in ka sem zo kei hi na ci hi. Ahi zongin ah amah i nuntak zia i et ciangin ah amah mah Pasian tungah nisimin si in ah, amah mah nisimin Pasian sungah nungta ahihna hangin ah, a etteh tak huai mahmah, thu um makaipi hong suak ahi. Tua mah bangin eite zong hih hun nunung a dingin Paul bangin ah a etteh takcing mite adingin limpha khuavak tangsak mimal kim i suah theih nadingin hong hoihsak theipa Topa tungah ki-apin nisimin ah a kha tha lakhawm tek ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in hoihna thuphate hong pia inla i sung tekah na hong sem ta hen ci-in thungetna hong pia ing ei. Lungdam ei.